amser am gân, ie? Branwen bud. Branwen, oh Branwen bud. Oh Branwen, dyw y stori ddim yn llawen. Mae'n dechrau gyda gleddau ac yn gorffen mewn rhyfela. Does draw o'i Iwerddon, i ofyn am dy galon, a dy brodi di, ac un o'n gwledydd ni. O Branwen, nes ti'n sôn wrth emisien. Daeth o'n nunlle gyda chyllen, a thrawani a gyfale, a sbwylio priodas yn llwyr. Blwyddyn bron wedyn, rod ti'n gweithio yn y gegin, yn forwyn i mi yng Nghastell Math. Yn siarad gyda'r adar, ond ble ma' nhw beth bynnag, a be dwi'n weld yn dod dros y môr. O Branwen, dwi wedi colli mhen yn lan yn y rhyfel yma. Actually, yr unig beth dwi heb golli ydy mhen, ond dim ots am hynny nawr. Ti'n gweld, mae rhai pethau'n bwysicach na choesau, breichiau a bol, a teulu yw hwnna. Dyna pam i ni yn y cawlach yma, achos bydden ni'n gwneud unrhyw beth dros ein teulu. O Branwen, dyw dy stori ddim yn llawen. Mae'n dechrau gyda gleddau ac yn gorffen mewn rhyfela. Ond Branwen, cofia di, bydd gen ti gaint dy hun. Mabinogi, ogi, yw.